ulendo opita ku AFCON Finals 2027 ndi Flames uunikiridwe mprogramu ya Mtedza Times Sport. Malawi yapita ku COSAFA kawiri konse pansi pa utsogoleri wa Kalisto Pasua ngati mphunzitsi wamkulu kutuluka manjali nkhosi komanso opanda chigoli china chilichonse. Qualifiers a 2027 ayamba nthawi ina iliyonse ena mwa matimu amene Malawi akwenera kapena kuyembekezeka kumana nawo ndachina Zimbabwe mu gulu limeneli. Kodi ulendo umenewu tichite chani ndi pati pamene mpira wathu ukuvuta? Chichokereni ira ya china Ernest Chirwali Ntawali, Chance Vine Gondwe, kunabwera Peter Mponda, James Sangara, Robert Ngambi ndi gulu lawo kupita ku professional. Atapita likukumweiri ku South Africa tikukamba pano kwatsala Frank Gabadenyo Mohango eka. Amalawi adasiya kalekale kukasewera mpira wa professional ku South Africa. Njira imene timaidziwa ndiye ku Mozambique komanso ku Zambia ndi ku Zimbabwe padakali pano. Kodi mpira wathu ukusolobana pati? Coach player Peter Forte alolalo akanakane wa Times Group ndiye langa dzina. Iyi ndi program ya Mtedza Times Sport. Ndipo lero ndi mmodzi wa akatswiri akadaulo anamangwenjiri potsata ndi kulongosolera nkhani za masewero mdziko muno Ada Isaac Kamanga wa ku Blantyre. Ada Isaac Kamanga ndikulandireni ku program. Zomwambira sebita. Ndi Mike watu tichita motere. Ndaonaso ndithu. Chabwino muzi ndiyang'ana pena tiziyang'ana gululi kumene likonera program. Ndakuyitana mu program ino poyamba ndimafuna kuti tiunikire nkhani imene ikutivuta kwambiri yonena kuti padakali pano ngati dziko tikamati tindosewera kunja timanena za Frank Gabadenyo Mohango ku South Africa amene adapitanso mu ira yakale kwambiri. The longest serving player currently amene wakhala ku South Africa nthawi itali ndi Frank Gabadenyo Mohango over 6-7 years ago. Current farm executive isanalowenso pa maudindo. Chachiwiri atachoka gulu la china Ernest Ntawali, Chance Vine Gondwe, Meke Mwase, mwina ira ya china Jack Chamangwana, Malemu Zimake Usemi Mtendere, Patrick Mabedi, John Maduka, Cedric Nankumwa, achina Chafunya. Kuna bwera ka generation ka china Peter Mponda, James Sangara, Robert Ngambi, Fisher Kondowe, bwera JK Joseph Kamwendo amene wanapita kunja nditu maliga ku South Africa. Enanso mpaka na Denmark waswerapo Pirates achina Kamwendo. Generation yata tukamba pano kulizi palibe chimechi kuchitika. Anyamata akapita mmodzi awiri ali pa Mozambique amene lero sikuonekanso bwinobwino mwina chikondi Kamanga eka. Tikamakamba za nyina Njaliwano, tikamakambano za mpira kuti ati ndi professional tikumayang'ana ku Zambia ndi ku Zimbabwe. Kumene ku Zambia ndi ku Zimbabweko ambiri osewera kumeneko half team amene akhala kusewera mu AFCON qualifiers za 2027 amene tidzikumana nawo akusewera ku Europe. Ifeyo tikusewera kwawoko amene tikakumane nawo mu njira yopitirira ku AFCON Finals 2027 ndi aja amene ali ku Europe aja osati amene tikulembana nawo ku Zambia kapena ku Zimbabwe patakali pano. Mpira wathu wavuta pati, ukusokonekera pati, tikuyenera kuyambira pati. Zanga Peter mwina ndi funso labwino limene uli kodi mpira wathu ukanika pati. Wafotokoza bwino kuchokera nthawi ya china Yugo Young Chimozi, wabwera kwa china Laurent Kamanga, wabwera kwa china Jose Nkhwazi, wabwera kwa china Peter Mponda ndi gulaka ina Shoes. Koma panopo ukaonesesa nthawi imene jayo timatha umakhala mwina mwake ndi continuation ya ma players. Umathole ukakhala pena national team chomatha kuyiloweza line up akayitana umazoti wakuti apita ku squad apita ku national team. Komanso probable line up ije nkatuluka mwina Friday game ili Saturday umatha kuzota NS akwene opezekako, Chance akwene opezekako, Maduka akwene opezekako, ayina Shaba Malemu Phiri akwene opezekapo, Charles Manda akwene opezekapo. The later china CJ aja sana ali papiko masama apezekako mangu bwera kuthandizira. Now kuchoka kumene kujako utatuonetsese Peter kunabwera generation achita Peter Mponde meno inena ichi ndimene zakhala ngati kuti inazapita mwina ku AFCON ku Angola 2010 inazakhala I think marana zapo ku COSAFA ndikumbukira nthemene chayo kuchokera pamene pajapo under Springbok
Kim time manager ndamene anatengera ku Kosafa ma finals. I think tinakaluza ndi was it Namibia ngati ndisakulakwitsa ku South Africa. Now utationetsetse yapita generation imene ichayo yachinapita mponda yachinasangala yapita kuchokera pamene pajapo pita yapita imene ichayo ndime yakhala ngati kuti inamaliza mpira wathu ku Malawi inasiya dzenje fo kuchokera pa nthawi imene ichayo taona kuti transition kulibe panopa pamene tikuyankhula panopa olenu ya foto tindikufunseni kodi inu munganditchulepo squad ya national team mwina mundilowesereko mwina current akamatenga current coach Pasua kodi national team yathu first 11 nditi simuyitchula chifukwa chani tilibe continuation tilibe transition mwaona now kuyankafusira kodi mpira wathu kutivuta patipo choyambilira tinati amwina grassroots imene kutivuta mwina tini ma junior frames mwina under 17 under 20 under 21 under 23 utationetsetse kalelija tiyambira pompa tisakambe zachina yuko koma tiyambire pompa generation yachinapita mponda ukumbukira kuti ainapita mponda anapita nawo malemu Manfred Horner kudana kapo ana James Chimera ayina shoes omwewa ayina Sangala amene acha ayina Zakazaka anapita nawo kumene kuja ku Denmark anakamya Corinth Cup umene uja anakatenga utationetsetse under 20 manager acho komene uja yoseija almost 90% imakulira limodzi inabwera ku national team ndimene napezoti nakapanga paka na kupanga zokupsya mapule ambiri aja anapezoti tinaona pita mponda anapita kunja tinaona pamene pajapo ina shoes aja anali mapule onena kuti kumaoneta awani mapule ya national team chomayimirira komano utationetsetse kuchokera nthawi yachinapita mponda ichi ma junior flames city masamalira bwinobwino city masunga timalephera kuphika mwina mwake mapuleya kumazoti akachoka uyu akubwera ucho uyu akachoka ukuku akupita uku timakhanga kuti anaja atatenga ndikuaphwasula tayiwala ikubwera so tournament ina mukutenga mwina puleya yoti mwina sana duse munjelo mweija mwina under 20 under 17 sana menyepo mukangontengo nati wangotchuka magemu atatu atatiye ku squad ukamenya under 20 pomwe uyu under 17 uja amene oti abwere ku under 20 under 20 abwe muna ku under 20 or 23 azikwera azipita chonje transition proper transition ndi mmene akumpira nkono mfundo izizi zinkayendera nthawi imene ichayo now apapa taona kuti pakatipa tasiya mwina kusatira ndondomeko yabwino ya mpira chifukwa chakuti vuta panopa kochi ndikupasani chisanzo Laliso Pasua amene wabweramo he is not consistent in terms of mwina collab koma suti mwina pape he is not consistent in terms of line up kuti kaya collab kuti kusankha kwa usewera utendo national team angotilerwa wachita ichi mawa wachita uthandizo motero yes chifukwa chionena kuti mwina vuto lumakhala kuti mwina mwake ma player ameti nawo masiku anowa pauka mwina amaphero ziyang'anira amapeza kuti mwina mwake season inakhala bwino anthu yayi pita 40 koma ndewaya kubwera season yamawa apita 40 flopa ndeko chucha mwina pena makoti alibe choice nditenge munthu uja Isaac inetu mprogram ino yanteza zachibwana sinimafuna mfundo straight to the point apapa mukuloza chala bungwe la famu chifukwa cholephera kutsata ndi kuyika ndondomeko zokuti mpira wathu uzipitirira kutsogolo kulekera ndi pano pamene kungobwerera mbuyo chaka chiyaka ku national team mukuloza chala osewera kuti akulephera kudziyang'anira consistent sakukhala pa form yoti imthandize kochi mwa lephera kukambapo za kasankhidwe ka osewera mwalephera kukambapo za kalowetsedwe ka osewera sinapito mene kusinamalize form ndidula apita chimene makudulirani mungambe kuyiwala ma steps amene mupanga follow program nawo ndawuza ndizonena kuti choyambirira ndi adindo athu oyendesa mpira alephera kuti ndondomeko zoti tikhazikise izi kapena road map kuti tufuna kuti 2026 tiliapa 2027 tifika yes njira yake imene tukafikira kumeneko tienda chonchi ma program ante nawo ndi awa zimenezo sakupanga akumangodzidzimuka kuti mwina tufuna kuli ka tournament tuko tiyeni kumene tiyeni Peter mpira wa zeni kumene kwanza tukuche amakhandi road map umene wanenera mu program yabwino kunena kuti okay chabwino tufuna under 17 the next 5 years
mapuleya wonse azamenye national team, main national team. You are reminding me of Angola some 6 years ago, ngati memory yanga ikundiseva bwinobwino, anapita kosafa anachinyidwa ndi wina aliyense okhala chimala, koma amati timu imene in 5 years afuna idzapita ndi imene ikuzunza pano Angola. Adafika adapanga graduate onse silinga imene ndi Angola Malawi kunoko kudekha kumativuta, komanso ndiona ngati adindo amafulumira kuti akolole mwina mwake asanafetse bwinobwino chifukwa fodya nkunazali, because anaja ali kunazali amene aja amuzathirira. Adindo athu kumpira Isaac Manga akufuna kukolola asanafetse zisanakhwime bwino angofikira kukolola sanathirire. Tikufuna kuti upite ku AFCON chaka chamawa, tikufuna kuti utengeko safa. Ndikulakwa kunena kuti 2027 ufune usafune, ife tifuna kupita kukwera ndege kupita kwa AFCON finals. Ndikulakwa mukhoza okhala kuti mwafuna, palibe amene sangafuna kuti apite ku AFCON, palibe amene sangafuna akwere ndege, palibe. Kodi mfundo ndondomeko zimene takhazikisa ndi timu yathuyi zitheka? 1 talephera, tilibe ndondomeko zopitira ku AFCON 2027 bambo Kamanga. Tilibe ndondomeko, ndikupasani chisanzo. Tapita kosafa kawiri, tinachinyako chigoli, tabwera ulere, tabwerako chabe, tabweranso tabwera kosafa kucha, tinabwerako chabe, tapita ku Nations Cup Botswana, tabwerako chabe. Mukati chabe sitinale mwetse chigololo oro cha offside kunalipo mwaneti ndikuuze Peter, talephera ponsepa ndeti kufuna tipite ku 4 Nations ku Botswana kucha, uone mapuleya amene tinapita nawo kumene kucha ndi mapuleya amene mwina panopa azititumikira kuma qualifications AFCON ameti madalira mwina upatula Gabadini ndamene kunalibe, koma wina alisamena Malango from America was 17 hours ali mundege, ali Babatunde ali pa South Africa hapa, mwana uyu waku uyu Petro kuchoka ku Romania, ku Europe ku Romania kwela ndege kama Botosani in Romania connections kanda ngati bwera kuno, mwaona Mwangulu from TP Mazembe DRC bwera kuno, anali kumene. Malawi sina chi koma mukufuna kupita ku 2027 imene munayipitisa ku AFCON ku 4 Nations kucha ndimene mukwidalire panopo kuti mwina mwake ma qualifications a AFCON ndomwe achi. Mfundo zitatu zimene tikulephera ndazimva wazitchula. Mphunzitsi kasankhidwe kaosewera akugwira ntchito yotani? Mphunzitsi ntchito imene akugwira paika zonse zili hapo iyeyo ndokwanira. I think ndikuona ngati kuti do we have a scout kunoko ku Malawi, because choambilira timene okhala ndi scout onena kuti even oloka ndi mphunzitsi uja akhendi munthu oti azitha mwina mwake kumapanga scout mapuleya, chifukwa I don't think kunena kuti coach amathokwanisa kumakaonera maligi mwina ang'ono mwina mwake mabomamu anzigawo, fwa kaleli ijapita umapeza kuti ndikupasa chisanzo Tigana Mavuto Lungu analemba form 2 ali kusukuma yeso akuti akupita ndi national team, mwamva kumapezo unali china in fact zota analemba ndakayika chifukwa ndinali ndi kutsatira mpira kwambiri. Mayeso amalembedwa a form 2 a JC nthawi imene ali pa Chichiri secondary school, iyeyo ali ndi national team kunja koma anapita form 3. Mwaona na kusozeti kalelija ndondomeko yake nali yabwino ifoti amona pena pali kose olopasi secondary education kuli ndani kwanda 20 panopa mpira wathu kutivuta pita ine kunoko anthu akamati kumala kunoko kulibe talent ndi matsutsa, uzapite makukamu uzapite mabomu kone talent yabwino, koma we don't have ma scouts ona kuti akhoza kupanga scout ma player aja kupanga recommend kuti coach olomwena bungwe loyendesa mpira kupita kuti tayang'aneni. Ukukhutira motani ndi player selection ya national team? I'm not that quite convinced Peter chizungu chake chimene sindikukhutisidwa kwambiri chifukwa chonena kuti mwina umakhala chizolowezi collab yonena kuti adaka manga akapotama bwera ndakabwerebwere apezeka, koma adaka manga mwina performance sili bwino, koma pali mwina afote amene akuoneka kuti sanali bwino koma khangati ali bwino. Vuto likunena kuti ndakuuza kuti transition icha player mumatengera stage by stage, izo ndikuzisiya pambali. Kalisto Pasuwa wamutedzanitedza Time Sport lero ndi Isaac Manga zimene mukadatha kuchita chatsopano chimene head coach patakali pano sakuchita ndi Flames ndi chani in terms of collab?
ndakuwuzani paja foto yonena kuti simungakolole musanafetse musanathirire. Panopa tivomereze kunena kuti national team yathu ija panopa idasokonekera. Kusokonekera foti tinataya ndondomeko zoti tikhoza kukhala ndi timu yabwino ku national team. Isaac Amanga. Ndiye chimene ndikufuna. National team yosokonekerayo ndi chiti chatsopano chimene mutakhala mphunzitsi munali ino. Mukadabweretsa kuti ziyambe zinthu kuyenda bwino popeza tikukamba zopanga qualify ku 2027 AFCON finals. Ine chimene ndakakonda panopa tindanda 20 Milias Jegwe pofera. Imene inapita was it South Africa? No, ku Namibia. Ku Namibia. Yes. Ku regional 5 games. Yes. Inakasewera finals ndi South Africa. Ndi kumene inagonja mu finals. Inagonja. Yaji na mwisho mhango. Imene jayo. Yaji na Madaso Safuri. Imeyo ndinakakonda kuti panopa Kaliso ambe kumanga national team pa ana amene aja. Chifukwa chonena kuti ilipo isiti kumanga tikumasula iyi siti kuzoti kodi nyumbayi itha kapena siitha. Chifukwa nyumbayi ndiyo kayikitse fwa utationesese njelwa zina zosapya zina zikuoneka ngoti zokupya zina zili ming'alu ndiye nyumbayi ikuoneka kuti mwina singati foti tapita ku tournament awiri osachinya chigolo osapambana osati atatu mwamba nde zikuona kuti kodi nyumba tikumanga itha kapena siitha. Now tiye napita titenge mwina mwake njelwa zasopano izi zikuona kuti taumba kumenezi njelwa zimenezizi tibwerese mchenga wabwino phatikiza bwino mwina ndi cement wabwinonso ochulukirako nyumba ikhoza kukhala yolimba paka naitha. Anthu ambiri akuloza chala bungwe la FAM kuti likulephera poyika makochi kasankhidwe ka makochi kuma national teams chifukwa akuti Kalisto Pasuwa ngatali head coach akamati under 23 kusewera coach wa under 23 apite iyeyo angangokhalako kumene kuja ngati overseer kapena head coach inde koma assistant wake akhale wa under 23 chifukwa ndi amene akuidziwa bwino under 23 wa kulimpikisana wa under 20 Kalistoyo apite koma coach wa under 20 ndingani Milias Jegwe pofera akhale pamenepo kuti mwisho mhango ndumudziwa ndine Madaso Safuri ndikumudziwa ndine kuti zimeneze tingachite kuno kumudzi tikhoza kuchita chisanzo ndi under 20 fwangati panopa ndi timu imene tonse tikhoza kuyikhulupirira kuipasa mwayi kuti kati imilire ndi under 20 ya Milias Jegwe pofera. Ana amene ajawo Jegwe yekha anaiso ndi ana ochepa pa bench pa chamwina mwake kumavutika koma he proved Jegwe choti ali ndi ana abwino. Now mene mwanenera apita kunena kuti panopa tumasemphanisa zinthu upeza kuti Pasuwa ati akumatenga yugo akina tiyenuku azikatana achinakina kodi kina amaenda naye azikatana ndikuti amaenda naye ngati ndikiteke ndiwateke niko ngati amangupita amapita ngati ndani tonse timazoti kina ni mphunzisi coach amapita yugo timazoti ni mphunzisi amapita ngati nani tenti zina yachilungamo akuluakulu mpira wasintha tili mu era ina panopa amene wanenera apite tili ndi Milias Jegwe pofera kati ndachinasaka kuona makochi onse aja ama junior frames aja ndi amene azipanga mwina understudy mwina Pasuwa uchi ngati papa ine I would have loved ngati papa tupita ku Kosafa Pasuwa asavutike timu ilipo kale atinga under 20 ichi Milias tiye amutenge tiye apa mwamveti kumene kuchako tonse fe ngati dziko mwamveti tikha okhutisidwa kuti tikha okhutira kuti afinga apapa nakupanga zinthu zabwino ana awa watenta asunge 2 years. Isaac 2027 AFCON finals ndiyotheka ndiyosatheka inutu tinene chilungamo tili ma professional ma foreign based players angati for player ndi professional eti yaketi koma ma foreign based players ngati Gaba is injury prone panopa ndovulala luglaji ameti mati hitman wathu amadali yanke ni funso AFCON finals ya 2027 Malawi ipita kapena sipita kwa ineyo ndi mmene zinthu zikuchitikira apa it's 50-50 because tikangana ndi tingotenga kolapo imeti inaye panopa iwe pita ndikufunse tapita ku Botswana recent tournament sitina kachinyolo chigole chimozi panopa tingamene zoti yayi tindi chikhulupiriro kuti tipita ku AFCON tikumana ndi Senegal tichinya timu yako tikulephera chinya Zambia under 20 imene ndi Milias Jegwe pofera ku Namibia tinayilephera nati chinya kuti tulusa. Do we have the guts ife kumakhala ndi chiyembekezo kuti we are going to qualify kuti tipite ku AFCON? Program iti inayamba ndikunena kuti after era yachina Ernest Chiruwali Mtawali Chance Vine Gondwe achina Meke Mwase ndiye namene nakasewera professional football proper professional football including Patrick General Mabedi ukhala captain wa Kaizer Chiefs panabwera generation ine achina Sangala ku Angola wasero South Africa achina Benoni Peter Mponda Black Leopards ziwa achina Robert Ngambi Fisher Kondowe achina Moses Luba Chavula serapo professional football Joseph Kamwendo different teams jokera ku Zimbabwe South Africa mpaka na ku Denmark asewera mpaka na DRC TP Mazembe panopa
tukanga tasuluka ndi Frank Gabadinho muhango wekha kena kuti mva mphasi ku Zimbabwe atachina na Europe mu Zimbabwe kumene tikukasewera nawo ku Zimbabwe amene timakumana nawo week in week out wafuni sitikakumana nawo mwina ndi osewera atatu okha amene adzilowa mu timu ya AFCON qualifiers, the rest ndi European based players, and this is Zambia, this is Zimbabwe, this is Mozambique. Kodi ifeyo chikutivuta ndi chani kuti tikhale ndi osewera amene ali ku Europe padakali pano? Where are we getting it wrong ngati Football Association Malaimo? Choyambirira ligi yathu ili ndi mphamvu bwanji kuti ikupanga attract kapena ikupanga produce ma players. Chifukwa Peter, competition kodi ili bwanji panopa ndikupasa chisanzo tindi Silver Strikers, matimu amene apanga timu imapanga produce ma players ku national team, Bullets and Wanderers. Performance ya Bullets panopa ili bwanji because in those recent years koja mathopezo oti akutenga ma player 9 Bullets, 7 Silver Strikers, Wanderers ndikupanga national team, ena aja awiri mmodzi kupanga team. Panopa ino ndikufuseni kuti ifeyo ngati kuti tilidi pa mpira tikhoza panga produce panopa ma Mesa mone ndi ma foreign based players, achina Petro, achina Babatunde, achina Malango Maere, achina Mphasi Chifundo, gulu achina Vision ku South Africa ku, achina Zimbabwe kwa achina Tole alipo amene wakusewera kumeneku, achina Nixon Yasulu, achina Gomezani Chirwa mumaitana amene kumane kuti tene mapule oti apita audzu. Inu munamva zoti Goma anagulidwa, munamva poti Nixon anagulidwa, audzu sanga menya mpira national team. Inu mapule aja Zimbabwe panopa yapanga ya udzu saso mpira wawo mwamveti koma mutati monetsese mapule onse amene apita ku Zimbabwe kuchi akupita okha tu ma free agent aonera kutiko wokha makagogoda kuno tifuna ntchito ambiri akumadandaula ndi national team selection kuti pale osewera ena amene amaoneka kuti akuchita bwino kwambiri, ali ndi thupi labwino, atha kuphunzitsika, achina Gade Chirwa kupeza kuti sakupezeka pafupi, achina Promise Kamwendo sakupezeka pafupi. Kodi kasankhidwe ka national team kakumaona dzina, kakumaona criteria ina imene mwina anthu sakuimvetsa Malaimo, kapena tonse we are blind, pali ena amene ndi odziwa kwambiri? Ukhoza kukhala ulesi wa aphunzitsa national team chifukwa utationesese aphunzitsa ali ndi ulesi wokuti mwina mwake aunguze, aponye maso patali, asangoyang'ana mwina pafupi. Silver Strikers, Wanderers, Bullets awanda amene angati pa national team, atenge maso aike kutali, apite mwina mwake tingwelekeza mwina mwake kodi kuchitipya kuti ndani, mona kodi ku Brigos kuti ndani, kodi ku extreme kuti ndani. Mali panopa tindi NDL National Division League tinaone nakamoto kodi kumene kuchako kuti ndani. Mwaona mesa ino kodi mwati tuchira madulira siri kutsata ndondomeko tuchira madulira kwambiri chimene ndinena kuti madulira ake fuwa under 20 ajegwecha mapula ali kuti akumenya division ena mwina kuti aonesese ali ku division ku NDL koma anakati imirira. Ena akudandaula kuti osewera ena timaitana kutali kubwera kuno dziko muno ndikumadza menya 10 minutes. Malango Maere kumuitana ku America koma ndi 17 hours ali mu ndege ndikuzamenya 11 minutes. Tili serious ineso ndi madabwa kunena kuti Maere namonera game pa bingu akusewera ligi imene ndi one step behind imene Lionel Messi akusewera. Lionel Messi ligi imene akusewera just a step behind akusewera mu ligi imene sabata zingapo zapitazi wanyanya zigoli ziwiri. Kumene chako ndikuononga ma resources. Chifukwa simungatenge player ku national ku America 12 ndi million, over muna 12 million ticket ya ku America. Panopa tikatenga ndi panopa over 12 million malangoti abwerere ku America. Uzamusiya pa bench mumesa 5 minutes. Osangonsiya bwa. Pasuwa ayu ndekuti sakumva muganiza chonjo. Apopo mwina muchita malovu nkamwa. Sidi uchita malovu nkamwa. Apopo sidi nganoti mwina muti yankhasi ngoti sakumva koma kodi iyeyo akufuna chani? Because ine siningamuze Kalisto kuti katengewa kuti. Mwamveti iyeyo akuzoti anapeza timu amabedi. Ndakuzoti continuation icha imene ichayo kuipitiriza. Kodi nzanga uchi aitenge squad ya mabedi ichi. Kodi mabedi amatenga mapuli Kera ni Ngwenya left back wabwino kwambiri amasewera ku Manzere, Meke Mwasali head coach adantengerapo ku masewero ena ku Tanzania, ananena kuti ndili pa mavuto akusankha kuti kodi ndizimenyesa Sambani kapena Kera ni Ngwenya. Yes. Lero kulizi kodi mwina pali china chimene chikuchitika chimene dziko sili kudziwa za Kera ni Ngwenya. Mwaona
mabedi ine ndikhupe kuti makochi aku national team akabwera pamene akumayiponya ndi continuation kodi predecessor wanga anaisiya pati ntchito ichi. Nkhani ina imene ilipo ndi ama unrealistic targets amapatsidwa matarget onena kuti sitingathe kuakwanitsa makochi athu kunoko tikawalemba ntchito nzoona zikhoza kukhala zona koma amavomere foti afuna ntchito afuna ndalama. 2027 realistic or unrealistic target 2027 must qualifier ya AFCON. Ineyo kunena chilungamo ngati Isaac Kamanga, those are unrealistic targets because we don't have a team that what do you mean ukamena kuti tibeti mesa nyamata amaitana ku national team kulephera iwe kuchinya Zambia under 20 iwe tongovu tikamenda china mane tika waiona DRC we DRC yachinyatu Jamaica ikupita ku World Cup ikupita ku World Cup Jamaica ndi akabwerebwere aku World Cup amapita apitamo kwanga ikamenda china Wan-Bissaka Malawi awi tizinena chilungamo tisamana mizane kunoko ku Malawi mwatichotseratu Malawi Peter unless tipange zinthu zoyenerera tikhale pasi famu ikhale pasi kodi chikutivuta ndi chani ifeyo ku Malawi kunoko kuti national team yathu isamachite bwino anzatu iwe DRC kuti nkhondo Peter ine ndimamva kumala tinamba atu tamenya nkhondo kuma kunoko kuli marebels kunoko iwe we are over 23 million panopa unuzoti ifeyo tingamapange struggle national team anthu 11 anthu 11 oti tiziwina nawo iwe Peter inepena pake ndi mazifunso tinu taona panopa we are failing even to beat Lesotho oti Lesotho anali akampunga chabwino mwina timalize program imene imotere ngati 2027 ulendo utalephereka zibweretsa chodetsa zibweretsa chopinja zibweretsa kuipa kuotani ku utsogoleri wa Freestyle High ngati farm president ndi manena mobwereza Amalawi mpira wathu ukamenda bwino timaona national team ndeti mati mpira wathu panopo kuyenda bwino Peter ndikuuze chilungamo it's a fact tikamati mpira wathu uli bwino ndikuchita bwino kwa national team ngati national team yathu sikuchita bwino ndoti mpira wathu suli bwino we are failing to produce my players kwatimira ku national team it's a fact that's undeniable fact Peter we cannot sit here kumapanga program kumanena kuti yayi zinthu zibo ndisali bwino because Fleet Mwaoneti he has done a lot of work panopa tinene chilungamo we have to give him credit zinthu zambiri zikuonera kuti zikuyenda mene timene kuti it is not business as usual it is business unusual akubweretsa zinthu zina zoti mpira wathu pite pasogolo kodi transformation agenda ya Fleet kodi ikuyenda kodi panopa ili pati because when we talking kuti tipite ku AFCON I mean 2027 kodi panopa national team yathu ili bwanji because president wa famu ndi use English his leadership will be measured by the success of national team tikalephera kupita ku AFCON ndi kuti anthu ane oti walephera chifukwa chonena kuti kapena ayi ndiyankhe chonchi kapena ndiyankha osati walephera muyankha liti wakamba za unrealistic targets mwina bungwe la famu limazipasa pressure loka because lazipasa pressure loka muli ndi timu yoti inuyo mukumuze kuochi kuti iyayi 2 years taphika timu mabula tili nawo panopa atipitisa kwa AFCON are we serious because famu wati famu inakapanga anakati okay ola president atu bwana Fleet akalisto pasuwa panopa tili mavuto national team yathu kutivuta tatiphikireni timu long term plan okay tamaliza program ya Mtedzani Culture Times koma mwinano short term plans ndi chani chimene tingachite kuti tipange qualify it's a must we really need to qualify for 2027 AFCON ineyo chimene akakonda short term plans tieni tione kuti kodi mapule amene tinayamba kuwaitana kumbuyo kucha amene akumenya ku diaspora ndabwino sabwino tentayitana amene ajawo because panopa tikuona kuti maloko players athu ambiri panopa ali ndi legitimacy kwambiri panopa chabwino secondly ku AFCON kukosafa mwati nkofunika under 20 osati mphangala ineyo ku under 20 pano siligi yayamba fuatu kosafa sili pa FIFA sanction mwamveti kosafa sili pa FIFA calendar yes mwamveti ineyo ndipemphe afamu kunena kuti tengani timu ya Miles Chekwe pofera ipite kwa AFCON ndi Jegwe yomweyo apite nayo because
Kalisto Pasua watenga kala nyamata amene makhulupirira Kawiri konse. palibe akachitapo olo chigoli nawo tinaona achina mwisho mudzinena kuti olo chigoli olo chigoli mwisho tinaona kuti mwana uja was so lethal kuzati ku Namibia kucha mwana uja mpaka na Pasua wankhulupirira mwana uja kuchoka kumenya kucha Mtedza Time Sport ndi program ya nkhani za masewero imene timayikonza komanso kuyiulutsa kuchokera kuno ku TTV. Mkonzi ndi mulutsi wa programu iyi ndi alolale akanakane wa Times Group, coach player Peter Forte. Kufikira sabata yamawa pamene tidzabwereso ndi program ina ya Mtedza Time Sport, ndikupempheni kuti mukhale pomwepo, pitizani kuonera ma program otsatira. Bye bye.